Sa Jesus minikagi. Ino pa sa agpailingan ko hu paghari o Diyos. Agkailing hao na hu atiyo ay gayad tungkay haliso ha impamogas. Bako tumubuon, mabuhat hatong kay kinaadagian na pamulahon. Daw sa mga pangadin, mabuhat hasalaga o mga tagbis. Pinaagi humadakol ha mga sanglitanan, sa lalang hu Dios inikagi Jesus diya takandan sumala hu agkasabutdan. Sa alan ha inikagi din kandan pinaagi da gayud hu mga pananglitan. Bako iyanda si dan hu mga tinunan din igsaysay din kandan sa kahulugan tauna.